Deux choses n'ont jamais cessé de remplir mon cœur d'admiration et de crainte. Le ciel étoilé au-dessus de moi, la loi morale en moi. Combien de temps faut-il crier avant que vous daigniez entendre? Nous avons faim, nous avons faim. Oh là, et vous moquez-vous de faire attendre? Morbleu, gardez-vous à la fin. Foi de Guillaume Morfontaine, c'est par trop de cruauté pour des gens de qualité. Il est mort, la chose est certaine. Il est mort, il est mort. Ah, mon monsieur, pas de courroux. Que faut-il faire? Que faut-il faire? Il n'entend pas. Monsieur, entrez-vous, entrez-vous, entrez-vous. Voyons, monsieur.
Regardez si l'on peut lorgner quelques belles. Je voisine, on y vend un ferret joyeux. Je vais attendre ma cousine. Je vais attendre ma cousine. Allez, très clément en attendant. En attendant, allez, très thank you.
Et j'imagine que cette belle enfant, c'est Manon, ma cousine. Je suis l'Escaut. Vous, mon cousin, embrassez-moi. Mais très volontiers, sur ma foi. Morbleu, c'est une belle fille qui fait honneur à la famille. Écoutez-moi, on me nomme Guillot de Morfontaine.
louis d'or, ma caisse est pleine. Et j'en donnerai beaucoup pour obtenir de vous un seul mot d'amour. J'ai fini. Qu'avez-vous à dire? Que je me fâcherai si je ne m'aime bien dire. Eh bien, Guillaume, que faites-vous? Nous vous attendons. Au diable les fous! N'avez-vous pas honte à votre âge? À votre âge? À votre âge? Cette fois-ci, le drôle a par hasard découvert un trésor. Jamais mon regard n'est plus minable, gracieux visage. Revenez, Guillaume, revenez! Laissez mon compère à vos mains! Cher ami Guillaume, ne faites pas! Revenez! Vous allez vous casser, revenez! Allons, Guillaume, laissez mademoiselle et revenez, on vous appelle. Oui, oui, je reviens dans un moment. Ma mignonne, un mot seulement. Guillaume, laissez mademoiselle. De ma part, tout à l'heure, un postillon viendra. Quand vous l'apercevrez, cela signifiera qu'une voiture attend, que vous pouvez la prendre. Et qu'après, vous devez comprendre. Que dit-il, monsieur? Monsieur! Eh bien, vous disiez... Je ne disais rien. Revenez, Guillaume, revenez! Je sais pas vous-même, n'en faut pas! Cher ami Guillaume, n'en faites pas! Revenez, vous vous êtes cassé le nez! Parlez, Manon. Ce n'était pas ma faute. Mais celle que j'ai de votre opinion courte pour me fâcher. Eh bien, tu ne viens pas. Les cartes et les dés nous attendent là-bas. Je viens, mais à cette jeunesse. Permettez d'abord que j'adresse quelques conseils remplis de sagesse. Écoutons la sagesse. Regardez-moi bien dans les yeux. Je vais tout près à la caserne discuter avec ces messieurs. C'est un point qui nous concerne. Attendez-moi donc un instant, un seul moment. Ne bronchez pas, soyez gentils, et n'oubliez pas, mon cher cœur, que je suis gardien. Quelqu'un prudent ou tenait un propos frivole dans la crainte d'un accident. Ne dites pas une parole. Priez-le d'attendre un instant, un seul moment. Ne gonchez pas, soyez gentil. Les yeux doux. Ne bronchez pas.
touchez pas. Soyez gentille. Enfin, demain soir ou plus tard,
J'embrasserai mon père, mon père. Oui, je le vois sourire, oui, mon cœur ne me trompe pas. Je le vois, il m'appelle et je lui tends les bras. Au ciel, est-ce un rêve? Est-ce la folie? D'où vient ce que j'éprouve? On dirait que ma vie va finir ou commence. Il semble qu'une main de fer mène en un autre chemin, et malgré moi, m'entraîne devant elle. Mademoiselle? Et quoi? Pardonnez-moi, je ne sais. J'obéis. Je ne suis plus mon maître. Je vous vois, j'en suis sûr, pour la première fois. Et mon cœur, cependant, viens de vous reconnaître. Et je sais votre nom. Parlez-moi. Je ne suis qu'une pauvre fille. Je ne suis pas mauvaise, mais souvent on m'accuse dans ma famille d'aimer trop le plaisir. On me met au couvent tout à l'heure. Et c'est là l'histoire de Manon. De Manon Lescaut. Non, je ne veux pas croire à cette cruauté. Je t'en ai charmé, mais mon disque fouille à jamais à la tombe vivante. Mais c'est hélas la volonté du ciel dont je suis. Vous pouvez vous fier. Moi, je vous devrais plus que la paix.
Mais comment? Tous les deux, prenons la main. Soit, partons. Lâchez, lâchez, oh, il faut que je châtie.
Je veux être vengé et de cette perfide et de cet enragé. Thank you.
te suffit pas alors de nous aimer? Non, je veux que tu sois ma femme. Tu le veux? De toute mon âme. Embrasse-moi. Et va porter ta lettre. Oui, je vais la porter. Voilà des fleurs qui sont très belles. D'où te vient ce bouquet, Manon? Je ne sais pas. Comment? Tu ne sais pas? Bon motif de querelle! Par la fenêtre, on l'a lancé d'en bas. Comme il était joli, je l'ai gardé. Tu n'es pas jaloux, quand même? Non. Je puis t'assurer que je n'ai de ton cœur aucune défiance. Ce cœur est à toi tout entier. Qui donc se permet un pareil tapage? Les deux gardes du corps sont là qui font rage. C'est l'escroc. Oui, c'est l'escroc. L'autre sait, parlons plus bas. L'autre sait, quelqu'un qui vous aime. Monsieur de Bretigny. Monsieur de Bretigny. Cela devient trop fort. Je vais voir moi-même. Qu'il dit qu'il va vous couper les oreilles. Vit-on jamais insolente pareille? Il menace, savant la mer, par l'amour, l'espoir, l'enfer. Oh, bonsoir, mademoiselle et ma cousine, et je venais très poliment. Très poliment. Très poliment. Oui, je venais très poliment dire, monsieur, sans vous chercher querelle, répondez oui, répondez non. Voulez-vous épouser Manon? La chose est claire entre nous, bons et bons garçons. C'est ainsi qu'on traite une affaire. C'est ainsi qu'on traite une affaire. Bons et bons garçons. La chose est claire entre nous, bons et bons garçons. C'est ainsi qu'on traite une affaire. Eh bien, êtes-vous satisfait? Ma foi, je n'ai plus de colère. Et votre franchise me plaît. C'est ainsi qu'on traite une affaire. C'est ainsi qu'on traite une affaire. Ma foi, je n'ai plus de garçon. La chose est claire entre deux bons et bons garçons. C'est ainsi qu'on traite une affaire. Je venais d'écrire à mon père.
avant qu'on y mette attaché. Vous lirez bien ceci, j'espère. Volontiers. Mais voici le soir. Allons couder pour y mieux voir. Vous placez près de la fenêtre. Et là, nous lirons votre lettre. On ne peut mieux dire, et je vous fais mon compliment. Cousine, et vous cousin, je vous rends mon estime. Vous prenez ma main, car ce serait un crime de vous tenir rigueur. Le souper est servi. C'est vrai, d'ailleurs. Et je n'ai pas encore porté ma lettre. Eh bien, va la porter. Manon ! Après ! Je t'aime ! Je t'adore ! Et toi, dis, m'aimes-tu ? Oui, mon cher chevalier, je t'aime ! En ce cas, tu devrais me promettre... Quoi ?
Rien. Je vais porter ma lettre. Thank you.
pâleur ne me trahisse pas. La fait si léger qu'on a tout.
Déjà. Et quoi? Il ne faut pas de trouble fait. Je vais renvoyer l'important et je reviens. Continue. Comment? Non, je ne veux pas. Pourquoi? Non, tu n'ouvriras pas cette porte. Je veux rester dans tes bras. Enfant, laisse-moi. Que t'importe? Non, allons. Je ne veux pas. Quelque inconnu, c'est singulier. Je le congédierai d'une façon polie. Je reviens, nous rirons tous deux de ta folie. Je m'en rapporte à votre goût, à votre
après coup. Chez elle, vous avez répondu non. C'est vrai. Thank you.
Oh.
Chargeant de briser net l'amour qu'il attachait à certaines personnes. Plus bas. C'est elle? Oui, c'est Manon. Je devine alors la raison qui vous fit, avec tant de zèle, prendre les intérêts de mon fils. Mais pardon, elle veut vous parler. Elle est vraiment fort belle. Je voudrais, mon ami, avoir un bracelet pareil à celui-ci. Je ne puis le trouver. C'est bien, mais je vais moi-même. Elle est charmante, je comprends, Colin. Pardon, mais j'étais là, près de vous, en deux pas. J'entendais malgré moi. C'est un petit défaut, très petit ici-bas, madame. Il s'agissait d'une histoire en mots.
sa blessure s'est refermée. Mais depuis... Il a fait ainsi que votre ami, ce que l'on doit faire ici-bas quand on est sage. Mais c'est pas... On oublie... On oublie... On oublie... m'avoir oublié.
portée. À Saint-Sulpice. Quel est ce bizarre caprice? Pardonne-moi de faire répéter. À Saint-Sulpice. À Saint-Sulpice. Eh bien, maîtresse de ma vie. Qu'en dites-vous? Je n'ai rien vu. Rien vu? Voilà le prix de ma galanterie. Est-ce là ce qui m'était dû? Dont je parlerai les langues des hommes et des anges. Si je n'ai pas l'amour, je suis une trompette qui sonne faux. Quand j'aurai le don de prophétie, la science de tous les mystères et toute la connaissance du monde. Quand j'aurai une foi à transporter les montagnes, si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Quand je donnerai tous mes biens aux pauvres, quand je donnerai mon corps pour être brûlé vif, si je n'ai pas l'amour, cela ne sert à rien. Thank you.
Bravo, mon cher. Succès complet. Notre maison doit être fière d'avoir parmi les siens un nouveau bossuet. De grâce, épargnez-moi, mon père. Et c'est pour de bon, chevalier, que nous prêtons au ciel pour jamais te lier. Oui. Je n'ai trouvé dans la vie qu'amertume et dégoût. Les grands mots que voilà, quelle route as-tu donc suivi, et que sais-tu de cette vie? Pour penser qu'elle finit là. Épouse quelque brave fille, fille de nous, fille de toi. Deviens un père de famille, mi pire, mi meilleur que moi. Le ciel n'en veut pas davantage, cela le devoir entendu. Déjà plus de la vertu. Épouse quelque brave fille, fille de nous, fille de toi. Cette grille, et vais leur annoncer là-bas qu'ils ont un sein dans la famille. J'en sais beaucoup qui ne me croiront pas. De grâce, ne raillez pas, mon père. Un mot encore. Combien n'est pas certain que l'on te donne ici, du jour au lendemain, un bénéfice, une abbaye. Je vais dès ce soir t'envoyer 30 000 livres. Mon père. C'est à toi. C'est à part sur le bien de ta mère. Et maintenant, adieu, mon fils. Adieu, mon père. Adieu. Reste à prier. Seul enfant.
Dieu, de votre flamme purifiez mon âme et dissipez à sa lueur l'ombre qui passe encore dans le fond de mon cœur. Il est jeune et sa foi semble sincère. Il a fait grand émoi auprès des plus belles, de nos fidèles. Je veux parler à l'abbé Desgrieux. Fort bien. Cet air froid qu'on respire, pourvu que tout cela n'ait pas changé son cœur, devenu sans pitié pour une folle erreur, pourvu qu'il n'ait pas appris à me maudire. Thank you.
vite, Manon. Si je me repentais. Ah, perfide, perfide. Sans que tu n'aurais pas de pitié. Je ne veux pas vous croire. Oh, vous êtes sorti enfin de ma mémoire. Ainsi que de mon cœur. Hélas, hélas, l'oiseau qui fait ce qu'il voit l'esclave. Plus souvent la nuit d'un vol désespéré. Oh!
plus lutter contre moi-même. Maître au jeu.
messieurs. De ton cœur dégrieux, suis-je plus sauvage? Commençons.
pistole. Soit, monsieur, une pistole. Pistole, à ma palace, à moi. Thank you.
La police vient nous vite le toit. Le coupable est monsieur. Et voilà sa complice. Misérable. Mes regrets, mademoiselle. Mais la partie était trop belle. Je vous avais bien dit que je me vengerais. J'ai pris ma revanche, mon maître. Il faudra vous en consoler. J'y tâcherai, mais je vais commencer par vous jeter par la fenêtre, par la fenêtre. Et moi, jetez-vous aussi, mon père. Vous ici. Thank you.
Et bientôt, je l'espère, vous pourrez l'emmener. Ces soldats. J'en fais mon affaire.
te menaçait, tu ne lèveras pas, nous fuirons tous les deux, au-delà de cette plaine, où porterons pas. Manon, réponds-moi donc. Saint-Sulpice.
s'apprête pour notre liberté. Partout! Non! Il m'est impossible d'avancer davantage. Je sens le soleil qui me calme. Un sommeil sans réveil. J'étouffe. Je succombe. Reviens à toi. Voici la nuit qui tombe. C'est la première étoile. Oh, mon diamant. Tu vois, je suis encore coquette. Viens, partons, Manon. Oh.